Oce, nos y dda I chi. Heno byddwn ni'n edrych ar uned 3 dros y chosb, sef cwestiwn 7, y cwestiwn traethawd. Ni'n mwyaf o sialens falle I rhai o'n ni o fewn papur TGAU yma. Ac yn adeiladu hyn, mae'r sesiynau blaenorol sydd ar y system. Dwi wedi ceisio edrych ar trosolwg cwestiynau disgrifiwch ac esboniwch sy'n adeiladu wedyn lan i'r tasg fwy estynedig yma. Felly, ceisio cwmpasu'ch sgiliau chi nawr o'r cwestiynau ynghynt i'r cwestiwn mawr heriol yma. Gyda rhai pobl, mae rhai yn hoffi dechrau gyda'r cwestiwn yma. Os ych chi'n un o'r bobl yma, falle bod yna amseru i'wch problem chi. Mae e'n syniad I ddechrau gyda'r cwestiwn yma. I gael mas o'r ffordd yna, gwybod bod chi wedi bancio'r marciau uchaf na wedyn o fewn y papur. Felly, o fewn y papur uned 3, mae yna 3 ffyrdd o gofyn y cwestiwn yma. Nawr, fel ych chi'n ymwybodol ohono, mae yna 3 uned. So, natur ac achosion yw'r un cyntaf. I ni wneud yn yr ysgol dwi'n dysgu yn. A mae hyn yn seiliedig ar natur ac achosion, sef os ni'n edrych ar natur, so byddwn ni'n edrych ar pa fath o droseddau oedd ynglwm yn pa cyfnodau gwahanol. Ac wedyn yr achosion wedyn yw beth sy'n achosi I bobl I droseddu o fewn y cyfnodau yma. Felly byddwn ni'n edrych ar amgylchiadau cymdeithasol nhw, falle y modau byw, y modau iechyd. So beth sydd wedi achosi'r bobl yma I droseddu, ble mae'r natur yw y fathau gwahanol o drosedd sy'n cael ei weld. Yna, ni'n edrych ar cosbi. So, yr un gyntaf fath o gwestiwn allwch chi gael ar cosbi yw sut oedd pobl yn cael eu cosbi. So, byswch chi'n edrych fyna ar y fathau gwahanol o dechnegau, trawsgludo, carchardai, dienyddau cyhoeddus, gweld y newid yna, pa fath o gosb yn cael ei ddefnyddio'n fwyaf, neu allech chi gael falle cwestiwn sy'n gofyn I chi pa yw'n fwyaf llwyddiannus hefyd. So, allech chi gael cwestiwn sy'n yn bendant yn gofyn I chi mesur rhywbeth yna, gwedd yma, dim jyst I restru'r fathau gwahanol o gosbau. Y ffyrdd arall o gofyn y cwestiwn ar uned yma bydde agwedd, so sut oedd y gweddau pobl wedi newid dros amser. Nawr, yn sicr bydde hwn yn cwestiwn, bydde pob un yn cwestiwn mesur, ond bydde hwn yn falle rhywbeth rhwyddach I fesur gan bai chi'n gweld y newidiadau o ran pa cosbau wedi newid, ond ych chi I roi hwnna o fewn I agwedd o bobl hefyd, pam oedd na agweddau, beth wedi digwydd mewn gymdeithas I gael fy cael y newid mewn agwedd. A wedyn y trydydd uned ni'n edrych arno, a gall cwestiwn traethawd o'r hyn hefyd, yw atal neu gorfodi. Nawr gyda hynny, pan bych chi'n edrych ar atal neu gorfodi cyfraith a threfn, dau ffyrdd o gofyn hyn yw ddulliau o atal troseddau. So pa fath o ddulliau yn cael ei geisio, neu cael ei ddefnyddio I geisio atal trosedd o fewn cyfnodau gwahanol. Ac yna'r agwedd eto yn dod mewn I hwn. Beth yw'r agweddau tuag at orfodi cyfraith a threfn o fewn cyfnodau gwahanol. Nawr hyn yma byddai'n seiliedig yn rhoi ffocws ar natur ac achosion a cosbi. Gyda atal wedyn, byddai yn rhoi link I chi ar ddiwedd y sesiwn, ble mae na llwyth o wybodaeth ar wefan cybac os nag chi wedi edrych yn hwnna'n barod, gyda strwythur sydd wedi ateb mewn pob un cwestiwn, dim jyst atal, ond gan fod terfyn amser, tywydd falle bydde bach push I fynd at atal hefyd heddi. Felly na roi y links yna I chi ar ddiwedd y sesiwn nawr. Iawn te. Os byddwn ni edrych ar cwestiwn 7, edrych ar y cynllun marcio. Mae fe'n eitha glir ran beth sydd angen I chi wneud. O ran, mae yna 2 amcan asesu. 6 marc am amcan asesu 1 a 10 marc am amcan asesu 2. Fi'n gobeithio bod chi'n gwybod erbyn nawr os nag I chi yn, pwedwch y phoeni, mae hwn yn ffyrdd o adolygu. Mae angen ateb dwyochrog sy'n trafod wedyn 3 chyfnod hanesyddol y rai chi wedi bod yn edrych arno, a wedyn esiamplau Cymreig hefyd o fewn pob cyfnod.
Nawr yn y bocs mae'r gwyrdd yma, dwi wedi nodi, mae rhaid i chi ceisio cynnwys y samplau o Gymru ym mhob cyfnod, neu byddwch heb gyrraedd wedyn mwy na band 2. So chi'n edrych ar band 2 am eiliad te. A1, yn dangos peth gwybodaeth a dealltwriaeth y fater allweddol y cwestiwn. Hynny yw, chi heb roi digon o fanylder o ran y cyfnodau, ond yn bennaf oll fan hyn, does dim gyda chi ffeithiau penodol a chwaith yr un mwyaf amlwg fi newydd sôn am yw Cymru. Felly mae'r ffeithiau yna ddim o fewn pob cyfnod yn drylwy gyda chi. Wel, os ni'n edrych ar A2 wedyn, os chi ond yn cyrraedd band 2, dadansoddiad sylfaenol, gan ystyried ar yr un pryd amrywiaeth y maint y llwyddiant dros 3 chyfnod. Eto, ydych chi wedi edrych ar pwyso a mesur dros y 3 chyfnod? Os nag ych chi wedi wneud y pethau yna, ych chi'n methu cyrraedd mwy na'r band 2 yna. Felly, mae yna ffocws o hyd ar Gymru trwy gydol, pwyso a mesur, ac yn yr un modd, mae rhaid cyrraedd y 3 chyfnod yna. Fi wedi nodi fan hefyd 25 munud. Os ych chi, fel nes i wedi dechrau hwn, os ych chi'n mynd i cychwyn ar hyn, ceisiwch anelu at 25 munud, paidwch, mae'n wastad ofn falle os chi'n cychwyn ar y cwestiwn yma, eich bod chi'n mynd, chi'n meddwl bod llwyth o amser gyda chi o'ch brainau chi, a wedyn chi'n anghofio bod yna cwestiynau, dal cwestiynau eitha swmpus gyda chi i ddod, os chi'n ei hwn gyntaf. Ydych chi 2 cwestiwn 12 marc, ydych chi 2 cwestiwn 6 marc, sy'n gofyn eitha lwyth o ymateb ysgrifenedig. Ac yn yr un modd, os chi'n gadael hwn i'r ddiwedd, eich bod chi wedyn yn cadw digon o amser i hyn hefyd, mwyn bod chi'n gallu cyrraedd y 3 chyfnod yna. Gyda digon o ffeithiau, gyda digon o fanylder yn cael ei roi i ateb y cwestiwn. Felly, y 3 cyfnod, 15001600, so cyfnod tuduriaid yw'r cyfnod cyntaf, byddwch chi'n cychwyn yno. Cofiwch i wneud hwn yn gronolegol hefyd. Paidwch cychwyn ar y cyfnod 3 yma, 1900 i flwyddyn 2000. Mae'r archolwyr yn edrych am eich sgil chi o drafod pethau yn gronolegol, a hynny hefyd o fewn y cyfnod ei hunan. Felly, oes y tuduriaid yn gyntaf, wedyn yr oes y cychwyn diwydiannol yma, a wedyn mae gyda ni yr ugeinfed ganrif wedyn. Fi roi Cymru fyna yn prif lythrennau i gofio bod angen sôn am Cymru ym mhob cyfnod. Angen enghraifft o rhywbeth o Gymru ym mhob cyfnod yno ni. Felly, os yna ni edrych ar y cwestiwn yma gyntaf te, ni'n mynd i edrych ar uned natur ac achosion, ond yn bennaf, mae hyn ar achosion. A'r cwestiwn ni'n mynd i ffocysu arno yn gyntaf, i ba raddau mae'n bosib dweud mae tlodi fi prif achos trosedd dros amser. Nawr, mae 16 marc fel ni newydd edrych ar y cynllun marcio am A1 ac A2, ond mae yna 4 marc ychwanegol wedyn am eich sag chi, sef sillafu a gramadeg. Felly mae fe'n holl bwysig eich bod chi'n sillafu'r geirfa hanesyddol mae pynciol chi yn gywir, a bod eich strwythur eich brawddegau chi hefyd yn gwneud synwyr gan eich bod chi yn cael ei marcio amdanyn nhw. Mae hwnna'n marc eitha rhwydd i newid graf, 4 marc, ar hyd y diwedd papur mynd. Felly newch cyfle ohono fe, newch mantais o gael 4 marc ychwanegol os chi'n gallu. Nawr, mae hwn jyst yn rhywbeth really fras nes i roi at ei gilydd fan hyn, jyst i chi weld sut allwch chi cynllunio'r cwestiwn yma. Felly, ffocws cwestiwn tlodi fi prif achos trosedd dros amser. Os ni'n edrych yn gyntaf te ar y ganrif, ar y cyfnod cyntaf, tlodi, bys ni'n cychwyn gyda, mae rhaid i chi cychwyn wrth gyfeirio y cwestiwn. So byddwch chi'n edrych ar tlodi, sut mae tlodi hunan wedi cael ei effeithio o fewn diwydiannau gwahanol, so byddwch chi'n edrych ar diwydiant brethyn, cael mynachlogydd, prinder swyddi, sydd wedyn yn sgil hyn wedi achosi diweithio mawr i bobl. Crefydd
brenhinodd wedyn a deddfau newydd. Heresi a Brad. Byddwn ni'n dod mewn fan hyn a Rowlands White, enghraifft o Gymru. Os i chi, dylse bod na enghreifftiau eitha syml i chi drafod fan o Gymru. Felly, ceisiwch gwmpasu'n peidwch ar gorfodi nhw mewn, os chi'n meddwl bod chi mewn hast fan hyn. Wrth i chi gynllunio, ceisiwch plethu nhw fewn gyda'ch gynlluniau chi, felly bod eitha naturiol wedyn bod chi yn trafod y pethau o Gymru, bod e ddim yn cafod, fi newydd gweud, bod chi'n rithro. Felly am pob fath o gwestiwn, dylse bod chi'n gallu creu rhyw fath o cynllun gwybodaeth, tabl gwybodaeth fel hyn. A dyna be byddwn ni'n adolygu wedyn yw'r table yma, gallu dod mewn i'r pob cwestiwn wedyn. Felly'r ail gyfnod, trefori y diwydiannau prinder arian, amodau byw gwael. Mae gyda chi enghraifft perffaith fan hyn, gan bod chi'n edrych ar y sydd achos o ferthyr. So byddwch chi'n gallu edrych ar amodau byw gwael fyna sydd eich chosi'r sori, sydd eich chosi'r fath o drosedd y fewn yr ardal. Anrhefn amaethyddol, diwydiannol hefyd, mewn fan hyn. So allwch chi ddod mewn â siartwyr, dod mewn ar enghreifftiau Gymru, Merched Beca falle hefyd. So edrychwch mewn i beth sydd eich chosi'r fath o drosedd yma, a'i tlodi oedd y prif reswm. Wedyn, yr 18fed ganrif, tlodi yn parhau, So, problemau cymdeithasol, teuluoedd o chwalu, defnydd o gyffuriau, hiliaeth, technoleg, ganiau, moduro, hwliganiaeth pêl-droed, cyfysged meibion Glyndŵr, eto nach enghraifft o Gymru. Mae hyn wedi dod o wefan Cybac, a nâi roi yr cyfrwyddiadau chi sut i ddod o hyd i'r rhain. Mae hyn yn defnydd go dda. Mae hwn basically wedi gwneud eich cynllun chi, eich tabl chi i chi. Mae'r ffocws i hunan a'r table yma, mae gyda chi 2 am bob uned. So mae gyda chi un am natur achosion, 2 am natur achosion, 2 am cosfau, 2 atal a gorfodi cyfradd y threfn. Felly, be allwch chi weld fan hyn, maen nhw'n rhoi hefyd enghreifftiau Gymru ar y gwaelod iddo chi fan hyn, am pob cyfnod. Felly mae'r gwaith caled o pori trwy'ch nodiadau chi wedi wneud i chi. Does dim angen i chi wneud unrhyw fath o partoiadau. Yn amlwg, os chi ddim yn deall rhywbeth, yna ewch chi edrych ar eich unedau chi jyst i cael bach mwy o fanylder o ran esboniad i chi. Ond ni'n edrych ar y cyfnod cyntaf, tuduriaid, jyst i chi weld y strwythur sut maen nhw wedi gwneud hwn. So, does dim ffocws ar tlodi yn ateb yma, ond allwch chi plethu hwn wedyn i edrych ar beth mae'r cwestiwn yn dweud. So, yn amlwg, mae'r tabl yma'n edrych ar beth sydd achosi trosedd dros amser. Ond be bynnag yw ffocws eich cwestiwn chi, allwch chi plethu'r ein wedyn i ffitio hynny. Roedd cyfnod tuduriaid yn gyfnod newid economaidd, cymdeithasol a gwleidyddol mawr. Felly'n gyntaf, newid economaidd. Gallai'r cwestiwn yn edrych na gair tlodi, allai fod ai newidiadau economaidd oedd y rheswm mwyaf. Mae hwnna'n meddwl o'r un peth. Ai resymau tlodi, ai resymau cyflogau pobl, resymau ariannol. Ydy hynny'n yn gweddi'r ffactor fwyaf. Felly, pwysau mawr, cyflwyno bwyd yn wedig mewn cyfnodau gynefau gwael, chwyddiant gynyddu, tirfeddiannau'r rhentu'n codi, diddymiad ym mynachlogydd gynharu'r weithfed, amgau i tiroedd, defnydd cadw defaid hefyd. Wedyn, mae gyda chi crwydraeth. So beth pam, mae'r diweithdra yma wedyn wedi arwain at crwydraeth. Allwch chi wedyn dod mewn ar ffactorau eraill, sef crefydd. Felly, pwyso mesur wedyn. Wrth i drefi dyfu, gwneud prismona noddachfydd, achoswyd ansefydlogrwydd grandi wrth ryfela. So, mae gyda chi'r ffactorau eraill fan hyn, ond bod chi'n pennu, beth bynnag mae cwestiwn yn dweud, bod chi'n pwyso mesur yn erbyn y cwestiwn. Chi o hyd yn oed i'r cwestiwn, so yr un ni'n edrych am nawr tlodi, byddwn ni'n sôn am crefydd, fi'n mynd i pwyso mesur crefydd yn erbyn tlodi. Ai tlodi
yw dal y prif un, neu ydw i'n meddwl yn y cyfnod cyntaf, taw crefydd oedd yr un mwyaf. A wy'n enghraifft o Gymru wedyn. Felly, beth maen nhw'n rhoi fan hyn, mae gyda chi eto Rowlands White yn y Pysgotwr o Gaerdydd, ymwrthio ildio'r ffydd Protestannaidd yn St Elizabeth, defnyddiwyd y pabydd Richard Gwyn hefyd yn Wrexham, a mae gyda chi John Penry pregethwr a cafodd ei ddienyddio am heresy. Mae digon o enghreifftiau penodol gyda chi fan hyn. Mae'r un fath o strwythur gyda ni'n cyfnod 2 a chyfnod 3. Felly, na i roi amser i chi, yn eich amser i chi na ni pori trwy rein, a na roi'r link i chi yn eiliad. OK, ni'n mynd i edrych ar bryngreiffio ateb nawr am y cwestiwn tlodi, OK, a'i tlodi byd y reswm. Fi roi cynllun marcio fan hyn. Byddwn ni yn uwcholeuo cwbl bethau, jyst i fynd nôl i hwn, bod ni'n edrych mas am enghreifftiau o Gymru, ffeithiau penodol pwyso mesur. Felly, A1, jyst yr off hwn am eiliad, bod ni'n gallu uwcholeuo cwbl o bethau yn y cwestiwn yma. A1, A2, A1 ni'n mynd i roed yn gwyrdd, Cymru a ffeithiau penodol, a wedyn ni'n mynd i roi pwyso a mesur dros 3 chyfnod mewn melyn. So, sa'n ni'n gwneud jyst Cymru a ffeithiau penodol yn gyntaf te, so y gwyrdd yma. Yn oes ystyried, roedd sori ddim yn prif achos oherwydd roedd yn achosion fel brad a heresy sy'n achosi pobl troseddu. Mae hwn yn ateb gan disgybl hefyd i hunan, ac hwn wedi cael ei ysgrifennu fewn terfyn amser hefyd. I droseddu, fel pysgotwyr yn Cymru sydd wedi cael ei llosgi, oherwydd bod roedd yn, moyn gweud ar protestannwyr, maen nhw'n gweud, a byddai'r person yma'n cael ei marcio lawr oherwydd y sag fydd hefyd, dyw pethau ddim yn glir, mae'n gweud roedd Mary y cyntaf yn Catholig. OK, mae'n iawn, ond eto, does dim geiriau Cymraeg yma, a mae'r ffordd mae'r frawddeg yna, dyw yna ddim yn ei synwyr i fi. OK. Y tlodi'n achosi fel bod roedd pobl yn crwydro hefyd plyn mawr ac yn dwyn pethau, pobl wneud bod chi yn cael ei anafu. Yn fy marn i, dwi'n meddwl bod sodi ddim yn prif achos. OK. Felly, beth fi'n mynd i wneud fyna? Fi yn mynd i uwcholeuo hwn. Eto, chi'n gweld y camsa heresy, hasasi. Dwi ddim cweit yn digon da fyna, OK. Yn amlwg, mae'r person yma wedi teipio i ateb, felly teipos ydy'r rhain. Ond mae angen edrych dros y gwaith, OK? Felly mae hwnna'n rhywbeth rhwydd i chi colli marciau yn yno. Yn yr ail cyfnod oedd problem gan fod Lladron Penffordd ar y person mwyaf enwog oedd Dic Turpin, pwy oedd wedi cael ei dienyddio yn pryd roedd e'n 37 oed, a roedd pobl yn smyglo pethau i fewn ar gwlad enghraifft y William Owen. OK, mae gyda ni enghreifftiau o Gymru fan hyn. So, mae hwn eto ddim yn eglur iawn, OK? Ond fi yn mynd i roi marc am hwnna, gan bod y syniad. Mae yn siarad amdano fe gyda Lladron Penffordd, bach yn sgeulus beth ni'n gweud, byddwn ni'n bach mwy am Lladron Penffordd, yna sôn am smyglo. Teulu Lucas hefyd, mae hwnna'n un o Gymru, OK? So hwnna'n eitha da fan hyn. Felly mae'n enghreifftiau penodol yma o Gymru. Protestiadau swing hefyd. A protestiadau Casnewydd. Ond, os ni'n edrych fan hyn, OK, maen nhw wedi edrych ar y 2 cyfnod yma. Ni weld nhw'n edrych ar y trydydd na'r eiliad, ond mae yna cwpl o bethau ar goll yma. OK. O, sori, na fi'n sy'n anghywir. Ni'n mynd mlaen i cwestiwn nesaf ateb arall na. Na'n blin. Yn y cyfnod modern, oedd toli dan yn broblem. Trosedd erbyn hyn, roedd trosedd newydd wedi cael ei technoleg. So, mae'n trio dweud bod technoleg yn trosedd newydd, a hwn yw'r prif achos. Ond dwi ddim wedi'n gweud beth sy'n achosi bobl wedi troi technoleg, a wedyn mae gyda ni terfysgau Llundain. Felly, chi wedi gweld yn yr un cyntaf, heb ateb y cwestiwn yma, OK, llwyddiannus iawn. Mae yna 3 gyfnod, does dim digon o ffeithiau gyda fi, does dim enghreifftiau o Gymru,
Felly marc eitha isel bys ni'n rhoi hwn. Bys ni, os bydd ni'n tybio bandiau 1, falle twtch mewn i band 2, okay? Falle A1, 2. Bys ni ddim yn rhoi mwy na 3 i'r A2 wedyn. Okay. Enghraifft nesaf te. Mae tlodi bob amser i bod yn un o prif achosion i bobl droseddu, hyd yn oed bod yn achosion eraill i bod trwy'r cyfnodau, mae tlodi wedi bod yn achos ers cyfnoduriad. OK, fi'n gwybod yn syth fan hyn bod na pwyso mesur a beth mae'r cwestiwn yn gofyn. Dylse bod ni'n gallu darllen eich cwestiynau chi a gallu dyfalu beth yw'r cwestiwn yna. Nawr i fi, fi'n gwybod bod y cwestiwn yn mynd i fod am tlodi, ail gair ni frawddeg i nawr tlodi. Rhwng pedwerydd, rhwng yr 15 y ganrif ail ar 15 ganrif, sef cyfnod 1, sef allai hyd i gweud cyfnod styried. Roedd pobl tlawd yn debygol o droi i droseddu allu oroesi. Felly, torodd llawer o bobl. Nawr, beth sydd gyda chi fan hyn, eto, ceisio pwyso mesur. A mae gyda chi cyfnod 1. Felly, troedd llawer o bobl i grwydraeth. Mae gyda ni ffeithiau gobeithio yn dod lan am hyn. Roedd gan grwydro'n llawer o ffyrdd gwahanol i allu oroesi yn cynnwys gŵr Abraham, sef pan bydd yr esgus bod yn wallgof. So, dyna ni bach o sboniad fan hyn sy'n eitha neis. A ffaith penodol. Roedd crwydro'n dibynnu ar droseddau mwyn gallu goroesi sy'n dangos roedd tlodi yn brif achos. Lyflu. Mae'n cyfeirio at y cwestiwn, mae pwyso mesur fyna. Mae'n dangos yn ei taw crwydraeth wedi dod oherwydd yn sgil tlodi. Yn ogystal â crwydraeth, achos arall mawr drosedd yng nghyfnod 1 oedd heresy. OK, so mae gyda ni nawr enghraifft arall. Cyflawni heresy yw fynd erbyn cyfraith mawr a llawr o'r amser. Yn y ganrif, yma cafwyd bobl ei dienyddio yn gyhoeddus, os oedd yn cyflawni drosedd hon. Mae lawer o achosion o heresy gan fod crefydd wedi newid gyda pob bren y Brenhines ys y cyfnod yma. Yn amlwg digwydd y drosedd yma yn Nghymru, yn ogystal â Lloegr. Dyma ble mae enghraifft o Gymru'n dod mewn. Rollins White. Felly, yn cyfnod 1, tra'n edrych ar y fath o droseddau cafwyd i cyflawni, credaf taw tlodi yw'r prif achos, a eto, mae'n pwyso mesur. Okay. Tlodi oedd y brif achos dros y gyfnod 2, sef rhwng y 19 ganrif a'r 10 ganrif ar 15, dau twf poblogaeth enfawr, so yn syth, mae'n pwyso mesur. Dau twf poblogaeth enfawr tra'n mynd i'r chwildro bach taip o fyna, ac achosodd hyn broblem economaidd mewn hefyd. Oedd y modau byw yn wael ar draws y wlad a gyrroedd hyn i gyd i bobl droseddu, felly yn barod gweld taw tlodi. Eto, bys ni fi hoffi bach mwy fod yn ylder o ran y resymau economaidd yma, felly twtch bach ar goll ar ffeithiau fyna. Smyglau drosodd o fewnforio, so mae'n edrych ar ffeithiau penodol fan hyn. Dangos o hyn fod tlodi yn rhan fawr o fewn smyglon, o smyglon caniatáu prysoedd rhatach, nag oedd yng Nghymru a Lloegr, felly dyna pam wnaeth pobl cyflawni drosedd. Eto, ni'n dod â enghraifft o Gymru wedi'n Siôn Cwilt. Mae'r enghraifft yma ni'n dda o ran enghreifftiau o Gymru. A fi'n mynd uwchradd hwn gan bod yn ffeithiau penodol. Mae hefyd yn sôn am Merched Beca a'r digwyddiad yma, sy'n wych fyna, hyfryd. Yn y trydydd gyfnod wedyn, hwn fi'n meddwl yw'r un... hwn yw'r un falle sydd yn... fi'n meddwl bod pobl yn gweld yn noddach i roi enghreifftiau o Gymru. Os ni'n edrych ar hwn, mae yna enghreifftiau, okay? Os ni'n edrych ar sleid yma. Okay, cael Cymru brofol sawl achos o afnydd gwleidyddol, gyda chi Mabel Glyndŵr i ddod mewn fan hyn. Mae gyda chi pethau i sôn fan hyn. Felly, paidwch â meddwl bod yna dim byd ar y cyfnodau yma. Okay. Felly, dechrau technoleg datblygu yn ystod cyfnod yma.
dyma pam fi'n meddwl pobl yn gweld yn anodd i edrych am enghreifftiau yma, os chi'n gweld fel bod dim byd wedi digwydd falle o fewn y cyfnod yma o ran technolegol i fewn i Gymru hefyd. Ond does ddim yr un o ddweud bod yn rhywbeth technolegol, a rhywbeth terfysgau. Felly, problem mawr ers technoleg datblygu dros y yma. Fi'n meddwl teimlo ychydig fan hyn yn y cyfnod yma, mae yna golled o fewn trywydd y cwestiwn. Sôn am technoleg sydd wedi cyfraniad fwy drosedd yn yw'r cyfriadur. Dangos hyn fod tlodi ddim yr achos mwyaf. Felly, mae tlodi dal yn broblem yn yr achos yma. Ond, angen bach o gyfer ffocws ar pethau sydd wedi achosiad troseddu i wneud a tlodi'n bennaf, so gwrthryfela, terfysgau, a i wneud y crefydd yn amlwg. Ond ceisio clymu'r pwyntiau yma i edrych ar eich enghreifftiau chi o Gymru pan chi'n cynllunio eich atebion chi. Ond yn bendant mae'r ateb yma'n well nag un cyntaf, mae gyda chi mwy o ffocws ar y cwestiwn, mwy o bwys y mesur, mae yna 3 chyfnod wneud yn fanwl. Felly yn bendant bys ni'n rhoi nhw yn sicr mewn i band 3 a 4. Falle bys ni yn treiddio mewn i band 4 am A2 yma. Bydde tir gyda fi falle i aros mewn i falle gweilio band 4, bys ni'n gweud am A1 ac A2 fan hyn. Yn bendant yn ateb go dda o ran enghreifftiau o Gymru ac wedi cadw ffocws fyna. Nawr fi wedi rhoi fan hyn hefyd i chi y cefn gwybodaeth i chi am natur trosedd. Felly hynny yw beth oedd yn cael ei cyflawni. Felly allwch chi edrych ar hwnna i mynd nôl i sleidiau mawr nawr. Allwch chi fynd nôl i'r enghraifft yma, neu allwch chi portread nhw ar y wefan cybac eu hunan i edrych yn fwy ar hyn. Ond mae hwn yn mynd gyda uned 1 hefyd. Felly hwn yw'r tabl gwybodaeth am natur troseddau bref, yr un cyntaf am achosion. So, 2 fath o gwestiwn gallwch chi gael yr uned cosbau, fel ni wedi bod yn trwyddo o'r blaen. Y fath o gosbau ar y gweddau tuag at gosbi. So sut yw pobl yn cael ei gosbi, a sut yw pobl yn teimlo am hyn. Felly, ni'n edrych ar y gwestiwn yma nawr. I ba raddau mae'n bosib dweud mai defnyddio carchardai oedd y prif dull o gosbi dros amser. Nawr, mae gyda chi'r un peth fan hyn eto, dulliau cosbi wedi newid dros amser, tabl gwybodaeth. So, os ni'n edrych ar hyn, cyfnod 1 te, nawr dylse bod chi'n gwybod bod yna cosbau yn llawer fwy llym o fewn oesuriad, eitha corfforol, o'n nhw eisiau bod nhw'n adlewyrchu'r drosedd, bydden nhw yn defnyddio y gosbeithau fel y fwyaf cyffredin, a crogi oedd hynny. Oedd e'n bwriad fel ymddwyn fel ataliad ac i dangos i'r cyhoedd fel cosbau cael eu cyflawni, felly i ceisio stopio pobl rhag troseddu eto i weld pa mor difrifol oedd y gosb. So felly, oedd yna amrywiaeth o fathau o gosbau corfforol yn dibynnu ar y drosodd ei hunan. So mae'n droseddau cyffion traed, rhigod, chwipio a stôl ddocio. Mae'n amlwg yn dibynnol ar y drosodd ei hunan fyna. Cafodd pobl crwydron i chwipio, neu hyd yn oed i serio yn aml, wrth i feddw'n cael ei roi yn y cyffion traed neu rhigod. Defnyddio dirywio'n weithiau hefyd yn beidio mynd i'r eglwys, yn o'r rhai pobl i'r carchar o wahân i dyledwyr, a rhai oedd yn aros am dreial yn ysgystal a chrwydraid oedd yn cael ei anfon at gweddau. Enghreifftiau o Gymru wedyn, so defnyddio cymuned lleol yng Nghymru, ceffyl pren i gywyliddio pobl oedd wedi troseddu yn erbyn cod moesol y dydd. Yn y 19fed ganrif wedyn, cod gweidlir yn cael ei wneud, ble oedd y cosbeithaf yn mynd o nifer y cosbeithaf o 50 i 225. A bod ni hefyd cynnydd mewn poblogaeth y carchardai. Mabwysiadau alltudiaeth fel cosb ganolog rhwng crogi a chyffion traed hefyd.
A mae wedyn behys gyda chi yw enghreifftiau penodol eraill o Gymru wedyn, okay? So mae hwnna yn wir am bob cyfnod fan hyn. Nawr ni edrych ar jyst dechreuad enghreifftiol o cwpl o gwestiynau nawr, okay? Gan fi gwybod bod yna amser yn mynd eitha cyflym ar hynny fan hyn. Os ych chi'n sticio at y fath yma o strwythur, okay? Dyna bod eich paragraffau chi yn gwneud synwyr ac yn llifo'n eitha neis. Felly, gyda'r cwestiwn yma, i ba raddau mae'n bosib dweud mae'n defnyddio carchadedd y brif dull o gosbi dros amser. Felly, byddwn ni'n meddwl, a oedd carchadau'n cael ei ddefnyddio yn y cyfnod? Okay, so, cyfeiriad y cwestiwn. yn meddwl cyfeiriad y cwestiwn. Pa fath o ddechnegau arall yn ddefnyddio di gosbi pobl yn ystod y cyfnod yma? So, ffeithiau penodol A1. A oes enghraifft o Gymru cyfnod mae ddangos dull o gosbi? A1 eto. A wedyn, y cwestiwn olaf chi o fewn y rhan yma, hai carchardai felly, oedd y prif, sori, mae yna typo gyda fi fyna, ddull o gosbi yn ystod y cyfnod yma, pam felly. So chi'n pwyso fesur eto. So yn canol byddai'r ffeithiau penodol Cymru, gweiddodd y top A2. Os chi'n gallu plethu A2 o fewn canol y cwestiwn, mae hwnna'n hyfryd. Ond os chi'n gweld yn anodd i strwythuro, sticwch at y strwythur yma. Okay? Felly, os ydym ni edrych ar cwpl ohonyn nhw te. Felly, enghraifft 1, i ba raddau, mae'n bosib dweud mae defnydd carchadedd y brif dull o gosbi dros amser. Mae'n amlwg yng nghyfnod 1, nid oedd carchadau y brif dull cosbi. Yn hytrach fe ddefnyddir cosbau corfforol a chyhoeddus er mwyn sarhau troseddwyr o flaen eu cyd-ddinasyddion. Gwych. Mae yna cyfeirio at y cwestiwn, okay? Mae yna bwyso a mesur fyna yn syth. Y siampl wedyn yw'r cyffion oedd y dull yma yn gyffredin iawn ac yn cynnwys caethiwo gerfydd eu pigrynau, mewn man cyhoeddus, oedd hawl gan bentrefwyr i daflu pethau megis cerrig a llysiau wedi pydru atyn nhw. Mae'n bosib dweud mae deunydd y cyhoeddus oedd y dull cosbi mwyaf poblogaidd yn ystod tyried, oedd credyd ar gosb adlewyrchu'r drosedd. Okay, so mae'r person yma wedi ceisio pwyso mesur fan hyn yn ystod canol y paragraff. Be bys wedi gwneud hwnna'n hyd yn well yw pe bai nhw wedi cyfeirio at carchardai hefyd. So felly, cyfeirio eitha explicit at y cwestiwn ei hunan. Enghraifft 2 wedyn. Dros amser, mae llawer o gosbau wahanol wedi cael ei ddefnyddio. Yn fwy diweddar, mae defnyddio carchadau oedd un o'r prif ddwylliau. Mae wedi pwyso mesur fyna, ond yn fwy ddiweddar, wel, byswn ni falle'n herio hynny gan bod carchadau wedi cael ei ddefnyddio ym mhob cyfnod, gallu ni newid hwnna, falle bod nhw'n defnyddio hyd yn oed yn fwy, neu yn fwy effeithiol, neu gallu ni sefyll taw hwn yw'r prif erbyn heddiw. Okay, mae'n y ffordd falle o eirio hwnna wedi bod yn ychydig yn well er mwyn mesur e. Yn cyfnod 1, oedd y gweithredydd tuag at gosbi yn gorfforol iawn. Eu brif dull o gosbi oedd chwipio, ffrangellu, cyffio yn defnyddio. Okay, mae yna ffeithiau penodol gyda ni. Roedd chwipio a ffrangellu'n gosb corfforol, cyhoeddus ond yn achosi poen difrifol i'r troseddwyr. Pwrpas ffrangellu oedd sarhau troseddau gan ei fod yn cael ei gynnal mewn man cyhoeddus, oedd cyffio'n rhigon dilyn yr un priodweddau, credu y byddai yn rhwystro rhagor troseddau, pasio deddf synyddol, okay, lyfli, Rowlands Lee o fan y Cymru'n ddigyfraith, so mae Cymru'n dod mewn fan hyn. Felly gallwn nhw gweld yn glir oedd yna lawer o gosbau corfforol gael o ystyried, ond o dim defnydd o carchardai. Wel, byddwn ni'n cwestiynu hynny, os ni'n edrych ar hwn, mae carchardai yn cael ei ddefnyddio, ac maen nhw'n anfon rhai pobl carchar oedd wedi beidio mynd i'r eglwys, okay, dirywio'n o ran newidiadau cymdeithasol. Felly, maen nhw yn cael ei ddefnyddio, ond jyst i pwyso fe o ran, falle ddim yn cael ei ddefnyddio gymaint a cosbau corfforol. Felly, mae angen pwyso mesur ychydig fan hyn. Okay. Nw'n ni edrych ar un bach arall fan hyn, gan fi moyn edrych ar cwestiwn arall ni cyn i'r sesiwn yma orffen. Ni edrych ar enghraifft 5 fan hyn. Mae enghraifft 4, fi heb uwchleo dim byd fyna, achos dydyn nhw ddim yn ffocysu at dim byd o'r cwestiwn. Enghraifft 3, ychydig yn fras, angen mwy o ffeithiau. Okay? So, enghraifft 5, dros amser yn ddweud llawer o amrywiaeth o gosbau, dechreuwn ni ddefnyddio carchardai fel math o gosb yn fwy yng nghyfnod 2.
Yn cyfnod 1 sef oes y Tuduriaid, oedd yn hoff iawn ddefnyddio cosb corfforol. A oedd yn brif ddull yn yr oes yma. Un enghraifft o gosb corfforol defnyddio yn aml oedd y cyffion a rhigod. Dyma pam cafod trosedd ei dal mewn ffrâm pren mewn man cyhoeddus. Gall y dorf taflu cynnig, llysiau, ni wedi gweld hwnna, dywedodd John Weller, celwydd yn y llys a dynyddodd hyn iddo farw'n rhigod gan cerrig taflu gan y dorf, enghraifft o Gymru fyna. Dangos y hyn fod cychwynnau ddim yn ddull a cafodd ei ddefnyddio yn y cyfnod 1. Eto, fi'n cytuno i raddau, ond mae fe yn dal yn cael ei ddefnyddio i raddau fach, i gymharu ar cosbau mwy corfforol. Felly mae angen i chi fod bach mwy penodol fyna. Okay? O ran pa fath o cosbau oedd yn cael ei ddefnyddio felly. Okay. Yr un ola wedyn, i ba raddau, ni jyst newid hwnna gan bod yn y cwestiwn. I ba raddau, mae agweddau tuag at gosbi wedi newid dros amser. Felly, yn yr un ffordd, mae hwn dal ar uned o cosbi, ond mae hwn edrych ar agwedd. Mae ddim yn trwyddo hwn gyda chi nawr yn fanwl fel rydw i gyda un cyfnod o pob un arall. Ond mae'n rhannu'r link gyda chi am hwn. Okay? So, defnyddiwch rhain i gynllunio eto. Os ti'n edrych te ar hyn, i ba raddau mae agwedd tuag at gosbi wedi newid dros amser. Na i fynd off hwn i uwchleuo. Yn cyfnod Tuduriaid, oedd agwedd llym tuag at cosbi ac oedd yn corfforol iawn. Okay. Felly, mae gen i cyfnod i fyna, a mae wedi cyfeirio cwestiwn. Defnyddiwr clipio'r cyffion er mwyn syrhau atal ail troseddu defnyddio fel cosb llym. Gen i enghraifft fyna. Hefyd, roedd llosgi yn cosb cyffredin yn ystod y cyfnod yma ar gyfer heresi, sef mynd yn erbyn crefydd y brenydd frenhines. Cafodd Rowlands White, pysgodwr o Gaerdydd, ei losgi am heresi, enghraifft o Gymru. Yn y cyfnod diwydiannol, roedd y gosb eithaf dal yn cael ei ddefnyddio fel math o gosb. Nawr, os chi'n edrych, nawr unig faint ni gyda'r cyfnod 1. Yn gret, okay, o ran faint o ffeithiau. Yn y cyfnod diwydiannol, roedd gosb eithaf dal yn cael ei ddefnyddio fel math o gosb. Defnyddiwyd alltudo a thrawsgludo, felly mae gyda ni ffeithiau penodol. Lewis, un o termau gymherthu drosgludo am oes. Okay. So mae gyda ni enghraifft Gymru. Roedd cyfnodau hefyd cael ei ddefnyddio ar gyfer system ar wahân yn cael ei ddefnyddio mewn llawer o garchardau. Fwy parus siarad clegwyr, ond ni wnaeth yn gweithio ac rwy'n oedd lawr o hunanladdiad. So, chydig o ffeithiau gyda ni eto. Yna roedd diwygiad carchardau fel Elizabeth Fry yn ceisio dechrau diwygiad carcharwyr trwy dysgu sgiliau penodol iddynt yn y cyfnod modern, roedd llai o ffocws ar y gosb. So, ni'n mynd i'r trydydd cyfnod yna. Mae gen i Elizabeth Fry, ond eto, dim yn ffocws glir. Yn y cyfnod modern, roedd llai o ffocws ar gosbi ac fwy ar ddiwygio. So, ni'n gweld y shift ychydig fyna. Okay, pwys y mesur. Mae cycharion yn cael ei weld fel cosb ei hun, a roedd cycharion agor yn ceisio sicrhau bod sefyll yn fwy parod i byd bywyd ar y tu allan, so diwygio. Okay, so newid yr agwedd yma. Wedyn ni'n cael ychydig o hanes am pobl olaf cafodd ei ddefnyddio o Gymru. A wedyn, mae gyda ni bach o gesture yn mynd o gyfeirio to question. Felly, dydy'r ateb yma ddim yn un wych o ran ffocws ar y cwestiwn, a byswn ni'n dweud mae angen llawer mwy o ffeithiau am bob cyfnod. Felly, be byswn ni'n neud, os byswn ni'n eich ddim mwy amser gyda fi nawr i actually dysgu chi ar hyn, be byswn ni'n gofyn i chi wneud ar y pwynt yma yw i edrych ar y tabl yma ac i mewnbynnu mwy o ffeithiau ar hyn. So felly, wrth i chi adolygu, na beth byddwn ni'n neud yw defnyddio hwn fel fath o sgerbwn fras a gwella'r ateb yma. Sut ni'n gallu cael yr ateb yma? Bys ni'n gweud bod hwn tua yn dangos peth gwybodaeth ac ediffirydd o fater allweddol y cwestiwn a dangos yn rhannol gan ymstyried amrywir am maint y llwyddiant. Okay? So, bydd ni'n rhoi 2 a 5, so 7 falle y cwestiwn yma. Sut ni'n gallu cael hwn i bandiau top yma? Reit lan fyna, okay? Gwellwch e.
newch hwnna fel eich tasg adolygu chi am y cwestiwn yma, okay? Beth i fi roi i chi fan hyn yw cwestiynau ymarfer i cwestiwn 7. Felly mae gyda chi natur troseddau, atal gorfodi gyfraith, cosbi agwedd. Unwaith chi wedi gwneud eich cynlluniau chi, be byswn ni'n drilio a treulio mwy o amser i wneud yw'r cwestiynau yma. Dyna'r ffordd ych chi'n mynd i marfer amseru ac ymarfer y cynnwys chi am yr uned yma. So, mae lot fawr o gynnwys am yr unedau. Os ych chi'n ymarfer cwestiynau traethawd, mae hynny hefyd yn mynd i helpu chi gyda'r cwestiynau 6 marc ac 12 marc chi. Felly, yn benodol, bys ni'n cael y cynlluniau yma wedi wneud, a wedyn ymarfer y cwestiynau yma. Nawr, am y funud ola, na i jyst esbonio chi sut i fynd ati i gael mynediad at y tabl trefnu'r gwybod maen nhw'n gael nhw'n cybac. So, chi'n mynd i wefan cybac, cewch mewn TGAU hanes cybac, a chi'n dod wedyn i'r cyfrif yma, i'r wefan. Cliciwch ar adnoddau. Mae llwyth o bethau gyda chi, mae cyn papurau hefyd, so chi'n edrych ar mwy o papurau, a mae gyda chi cynlluniau marcio hefyd. Ond ewch i adnoddau, a wedyn chi'n clicio ar y terfyn gwybodaeth. Nawr, os mae hwn yn gweithio, mae dal i fyny gyda fi. Mae'n ddangos i chi nawr. A mae gyda chi wedyn am pob un cwestiwn, gyda'r unedau yma, os chi'n edrych fan hyn, so allwch chi newid i'r Cymraeg. Nawr, mae gyda chi wneud beth oedd prif achosion trosedd dros amser, so mae hwnna'n mynd gyda natur ac achosion. Sut mae natur troseddau nawr dros amser, gorfodi cyfeithu, mae 2 am bob un. Okay, a wedyn mae gyda chi hefyd un fan hyn ar ferthyr. Gallwch chi gael cwestiwn yn seiliedig ar hynny hefyd, okay, ar ferthyr ei hunan. Ond mae yna lwyth o adnoddau adolygu fan hyn i chi, i'ch helpu chi i fynd nôl trwy'ch unedau chi ac i cwmpasu nodiadau llwyddiannus i chi. Gobeithio bod hynny wedi helpu chi. Bydd y cwestiwn 7. Mi fydd y cyflwyno yma ar gael i chi hefyd ar wefan Caram Cymru. Diolch yn fawr i chi.